Good morning, mama wabwino konse kumene iniyo muli. So mosatayisana nthawi mango breaking news. Abile Malata amene timawadziwa achi ndithu amene wachi ndithu atapidwa ndi apolisi. Chifukwa chani? Actually statement ya ku polisi sinatuluke kuti apolisi alembe kuti iwowa amanga chifukwa chani. Komano potengera ndi source ma sources amene ali very close, allegedly akunena kuti mkulu ameneyu wamangidwa chifukwa cha maybe cyber bullying or whatsoever. Zokhuza ndi ma videos amene iwo akuluwa amatulutsa. So ma videos anje amene Abile Malata akumatulutsa, ineyo ndikanika kuti ndikuuzeni kuti ma videos anje. Koma ma videos yo ndangosonkhonisirani ma videos maybe awiri atatu ndi muonere. And last message imene iwo wanayika ndiyona kuti akuti kundisakasaka ngati chinyama chifukwa cha 1 million Malawi. I mean, akuti chani? Anyway, I don't know. Akuspend a billion kukapulumutsa anthu ku RSA chan zambiri mbiri. So message yo ningusana message yo komanso ma videos yankulu amene angakhala kuti possibly kuti mwina nda amene amutapita nawo. So guys, zambiri tizikupatsirani ngati thank you so much. Malawian Cameras. Akuboma, I'm bringing this concern to your attention. Kumbuyo Aboni Kalindo adapeleka interview ku TV ya dziko lino la Malawi kuuza mtundu wa Malawi kuti akudziwa amene amapha maalubino. Nthawi imene MCP imalamula dziko lino sitinaone Aboni Kalindo atawamanga. Timaganizira kuti mwina ndi nkhani ya kampeni yawo yofuna kupangira di kampeni DPP. Chifukwa Aboni Kalindo anayankhula izi mu nthawi imene DPP imalamula. Lero inuyo a DPP mwabwera mboma nkhani ya maalubino ili ponseponse akudandaula. Sitinaonepo mutatenga Aboni Kalindo ndi kuamanga kapena kuayitanira ku polisi kuti mukafunse za anthu amene amapha maalubino dziko lino. Lero akubwera akunena kuti apanga ma demonstrations pamodzi ndi Alaiton Mangochi against South Africa kuti akatseke nyumba ya ambassador wa dziko la South Africa. Izi mukuonesa kuti zili zabwinobwino, simukufunanso kutengapo gawo. Zomwezi atakhala kuti apanga ndi ena Land Cruiser 100 akachita kufika ku nyumba kwa munthu amene. Mukuopseza anthu amene akuyankhula chilungamo pomawauza a Minister of Finance kuti tipeze solution ya vuto limene likupangika kuti anthu azichita flock to South Africa. Alaiton Mangochi lerolo anena kuti anthu amene anapita ku South Africa ndi amene anathawa mu nthawi ya MCP amathawa mavuto a dziko lino. Now MCP itakhala kuti yawina. Ndi chifukwa chani anthu onse amene ali ku South Africa sadachokeko ku South Africa ndikubwerera kuno ku Malawi. Mukaona kuti anthu aja adakali komweko andi akukakamirabe ena pamene ena tikuayitanisa ena akupitanso andi vuto ili silikhala ndi malire chifukwa chonena kuti sitikulipezera solution ya dziko lino la Malawi kuti anthu azichita flock to South Africa or to other countries. Ine ndikuganiza kuti Aboni Kalindo kapenanso Alaiton Mangochi akanakhala kuti akubwera ndikumanena kuti tiyeni ma activist pamodzi ndi Amalawi akufuna kwabwino tichite big work kuti tipeze 24.5 billion kuti anzathu amene ali ku South Africa abwereko. Kapena tiyeni tipange mademo onena kuti ndalama ija idabedwa 128 billion ija imene ijayo ichidwe recover chifukwa ma inquiry awawa satithandiza. Mwina zikanakhala zomveka. Ndikukhulupirira kuti Aboni Kalindo ndi Alaiton Mangochi akanakhala kuti akufunsa anzawofe kuti tiyeni tiyende tipite ku factory imene Napoleon Zombe akulesedwa kuti isayambe kugwira ntchito. Tikaone kumene kuja ndiye tikaone impact yake kenako tichite match
to Ministry of Trade, to Ministry of Finance, to Ministry of Agriculture. Chifukwa what we want is ndi kukhala ndi makampani kuti anzathu amene akuchoka ku South Africa akamabwera dziko lino azapeze pofikira, azalembedwe ntchito. Zikanakhala tuzanzeru. Ifeyo last time titanena kuti tipita ku American Embassy, British High Commission, komanso ku Norwegian Embassy kukapereka kalata yathu kukadandaula madandaulo a Jomo zimene adapanga. We immediately received a call from British High Commission ku Security Department kutifusa kunena kuti you are coming here, is it peaceful? Kusonyeza kuti amakhala alert on security matters. Now you cannot tolerate kuti wina wake azibwera pano kumakanena kuti tienda tipita tikatseka office kapita tikatseka nyumba ya ambassador wa ku South Africa. Mawu okhawo ngoti tipita tikatseka nyumba ya ambassador wa ku South Africa ndikuti zawapeza kale. It's a concern on its own. Tidaona ku dziko lino tikuthamangisa ma Burundi ndi Malandisi. Sitidaoneko anthu akutsekerana ma ubale wa maikowa. Lero chikutivuta ndi chani kuti tipeze solution. Ife tikunena kuti a Minister of Finance asamanyadire kuti ati akumana ndi IMF kaya akambirana zotani, koma azinyadira kuti dziko muno mukubwera ma investors ndipo akubweresa ma business amene anthu akhoza malembedwa ntchito, ndikuti anthu amene tikukatenga ku South Africa aja azakhala ndi zochita. Anthu amene ali ku Israeli aja atati abwera kuno azakhala ndi zochita. Dziko lino likufunika production. Ndinali ndi $100 koyang'ana kumene nenda akayang'ana, sindakayang'ane ku banki, ndakayang'ana ku black market kukagulisa umene kuja $4,000 per dollar, which is 400,000. Pamene banki kumende kuti ndi 1,750. Haditi bini kuti chuma chathu chikuyenda bwino tikanakhala kuti tonse tikuthamangira ku banki. Koma ngakhale ma ministers amene akuthamangira ku black market, dziko lanji lonena kuti lochita empower black market than mabanki awo. Ndeti kunena kuti a Minister of Finance chikakula chilewe, chifukwa dziko lino likufunika kuganiza kwatsopano. Likufunika kuti tizipanga zinthu zonena kuti factory munthu ayambitsa atenti timuchite support, tithamangise tione kuti kodi timuthandiza bwanji munthuyo koma osati kulowesa ndale. Ine ndine Frederick Bire Malata. Kwa Minister of Finance, Honorable Joseph Mwanamveka, I'm addressing you as munthu amene mukuchita manage economy ya dziko lino la Malawi. Amalawi ambiri amene anapereka ma services awo kuboma ndalama zawo sakulandira. Ndi anthu okhumudwa kuti ngakhale mutati mwawaona matupi awo mukhoza kumva chisoni. Ma contractors onse amene anapasidwa ntchito, ena amene akufuna kupasidwa ntchito sakulipidwa ndalama, amene akufuna kupasidwa ntchito akukumana ndi mawu onena kuti ifeyo tikufuna ndalama, ngati inuyo ma ministers mukufuna ndalama komanso abwana akufuna ndalama. Mufuna mundiuze ndithu kuti mmene alili Professor Arthur Peter Mutharika akhoza kumafuna ndalama kapena mukungomwika maukama. Tikulephera kulandira ma development muziko muno chifukwa cha inuyo ma ministers amene mukunena kuti zanga ndi zingati uyu satithandiza. Ngati simusamala bwinobwino inuyo a Joseph Mwanamveka mugwetsa boma ili ndipo muzachita regret anthu a DPP muli kunja kwa boma. Uku ku parliament zimene mukukambirana kumene kuzokhuzana ndi fresh inquiry, ngati mukuganiza kuti amalawi akhoza makuimbirani m'manja kuti ati mukupanga zothekera, mudziwe kuti mukuaputa amalawi. Anthu akuyembekezera kuti mukupanga fresh inquiry, mukapeza zoona zenizeni osati kusanthula inquiry imene anapanga ena kale. Munthu nkumakanena kuti yayi koma mukafufuze zonena kuti milandu ya Chilima inali bwanji, kuti zikukhuzana bwanji ndi ngozi. Pali nzeru munthu mukanene kunena kuti ayi ubale wake wa Peter Mutharika Wachakwera ndi Chilima unali bwanji, muziphatikize mu inquiry imene. Pali nzeru mudziwe kuti mukayamba amalawi akuyembekezera kuti chuma chiziyenda bwino,
Amalawi afuna ma promises amene adapatsidwa azikwaniritsidwa osati zimene mukupangazi. Makamaka inuyo Mwanamveka, Minister of Finance, mukapanga masewera dziko lino likhoza kuyaka moto chifukwa chonena kuti pa ground pauma, anthu akudandaula, anthu akufuna alipiridwe ndalama zawo, amene anapereka ma services kuboma alipiridwe ndalama zawo, amene anachita supply katundu alandire ndalama zawo, anthu ziziyenda pa ground pauma. Kwafinya anthu amene wawa chifukwa chonena kuti zanga ndi zingati kapena ine ndikufuna ndalama, abwanaso akufuna ndalama, ndi chibwana chachikulu kwambiri. Mmene alili Professor Arthur Peter Mutharika sakufuna kuti alemere, akufuna kungosiya ligase kukonza dziko lino ndi kulisiya pabwino, osati kumanena kuti abwana akufuna ndalama, inenso ndikufuna ndalama. Izi zikupwetekani ifetu kuti tiyambe kuti tibwere nayo nkhani ya mademo amene angatilondole ndi anthu ochuluka kwambiri, awonse amene akudandaulawa, a stationary, ma contractors okonza misewu, amene achita supply ma services yawo kuboma, amene akulirawa kuti akhoza kuti joina. Muzaona ngati kuti zodabwisa. Kodi inu anthu zikutheka bwanji kuti masiku ochepa chabe chonchi mmene zililimu akapezedwe kuti akwiya nanu? Chifukwa chani zikupangika zimenezo? Ndi chifukwa cha chuma. Economy ngati sikuyenda bwino mu dziko, anthu amatha kukwiya. Ine ndine Frederick Bire Malata. Inu anthu a DPP, ngati mukuganiza kuti tikumenya munthu wanu, nde muzibwera mwina kumapereka ziopsezo zosiyanasiyana, kaya za arresti, kaya za kumakhoti, kaya za mangongole, kaya za chani. Muzazindikira bwino patsogolo kuti ife amene tikuyankhula lero ndife abale a DPP, ndife abale a Professor Arthur Peter Mutharika, ndife enieni okonda dziko la Malawi. Sitikufuna scenario ngati inachitika mu 2012 yoti Bingwa Mutharika kumwalira, anthu ndikupita kumakagula ng'ombe ndikuimba ng'oma kuti apeza ufulu. We don't want to reach to that stage yonena kuti kumona Peter Mutharika akuthamangitsidwa, akugendedwa miyala chifukwa chonena kuti anthu ndokwiya mmitima mwawo chifukwa cha munthu wina wake. We are not saying kunena kuti ngati atachoka Joseph Mwanamveka nde mukatenge munthu onena kuti amene ifeyo tikakupatseni ku DPP kuli anthu ochuluka amene mukhoza kutenga ndi kuayika pa mpando wa Minister of Finance. Cholinga ndikufuna kuteteza legacy ya Professor Arthur Peter Mutharika, otherwise zinthu sizili bwino pa ground. Ndezi zimene akuyankhula a Mwanamveka zikukhala ngati zikuatosa anthu mmitu mwawo, mikwiyo ndikumakweza chifukwa akamuona Mwanamveka anthu akuona misonkho yokwera, akamuona Mwanamveka akuona kusowa kwa madzi, akamuona Mwanamveka akuona magetsi ovuta, akamuona Mwanamveka akuona forex kulibe, akamuona Mwanamveka akuona fuel kulibe, akamuona Mwanamveka akuona fertilizer kulibe. Nde sangachite blame ku ministry ina iliyonse. Iyeyo ndi overall boss wa chuma cha dziko la Malawi. Economy is being managed by him. Kaya ndi a Reserve Bank, kaya ndi achani, onsewo amachita manage, amayang'anira ndi Minister of Finance. So kupakula kumene anthu akupakulako, kusamusa kumene anthu akusamusa ndalamako, simunga manene kuti ayi MCP inabaula muliro wake 153 billion, ma-parastate organization kaya ma PDS machanchani. Zimene zizi ndi ziyankhulo zongofuna kuzikomesa koma choonadi chenicheni anthu pa ground akuchidziwa. Takhala tikunena ife kunena kuti ma civil servant ndi amene akumaononga chuma cha dziko lino, koma kuti amene amakhala pa maudindo ndi amene amapasa go ahead, you can do this, because sangachite munthu akatuluse 6 billion pena pake kampani ya boma opanda kuziwa knowledge ya akuluakulu.
zosatheka ma controlling officers. Chifukwa chake pakunenedwa kuti ma controlling officers will be punished. So lero kumabwera ndikumakanena kuti MCP yapanga izi chanchani sizikutanthauza kuti ngati MCP imaba ndi kuti DPP so ibe. DPP ikonze picture yabwino yonena kuti they can do it without kuba. Now ngati kukubedwa ndalama zochuluka, Minister of Finance is quiet, osayankhula china chilichonse, it means kuti iyeyo is beneficiary wakuba kumeneku kapena zimene zikuchitikazo akuzidziwa. Koma chimene chimapweteka inuyo achipani cha DPP chifukwa you fought tirelessly kukachita campaign for Peter Mutharika ndi kukapezera kuti mwawina mwalowa mboma kenako wina wake akakutuluse moni mboma, muzikapezeka kuti anthu azikana kuti opposition ndi kumanda inuyo muli kunja. Ndizowawa. This time around inuyo achipani mukuchita makampeni kumene kuli ma by-election mukuvutika ndi makampeni kumafotokoza kuti hayi MPU abweresa 5 billion 100 million yapa constituency, koma zimene zisinambe kuchitika 8 months down the line sizinambe kuchitika koma mukupanga kampeni yonena kuti MP akabweresa zimenezo. What does it mean? It means kunena kuti mukwauza anthu pa zimene zalephereka kuchitika kale. Chifukwa ngati zinthu ngati zimene mumauza anthu nthawi imene mumachita campaign 2025 ndelero 8 months or 9 months down the line sizikuchitika, and you should go kumakauza anthu kuti akavotera MP kapena kansala wa DPP kuti zichitika izi, anthu akhulupirira bwa. So it means to say kuti mukuzikhapa nokha nthambi imene mwakwerapo ndikumayikhapa. Ife amene tikukuuzani ife ndife abale aboma, ife amene tikukuuzani ife ndife abale a Malawi. Ngati sitingakonde dziko la Malawi ndiye tikakonde munthu tasokonekera, tiyeni timuchose uyu Minister of Finance yu achokepo pabwere wina amene mukhoza kumusankha, kaya muyang'ana kumaiko akunja kaya mudziko momuno, koma bora apa pasakhale uyu amene angokhale amaboza kumana mankhani za ngongole kuti ayi koma MCP ayi chuma chikomana bandi ya MCP yetu kusalima shuga kuli ma audit amene anachitika kuti kumene zambiri zasokonekera kunifi zinthu zasokonekera zonsezo adayimisa anali minister amene. Ndelero mukanena kuti ayi koma sitingamuyankhule ndiye ife tizingokhala mufuna muyembekezere kunena kuti china chake chitati chachitika anthu azayimbe ng'oma, DPP itati atuluka anthu azakondwere kuti azakhala bwino. No, we don't want that. If we better speak now and we will never speak after zinthu zachitika. Panopa ife timayankhula zinthu zisanachitika cholinga kuti zikonzedwe. So if you cannot correct now and never,